Bermain dengan boncel. Nih boncel, ayo main. Dia suka main-main nih guys. Tuh lucu kucingnya nih. Ya, itu kucing jinak pemangsa ini. Agresif kucingnya nih. Wah. Ayo lagi tangkap, gigit. Gigit. Geli ya boncel. Tangkap. Lagi. Wah seru main sama boncel nih. Seru boncel ya. Ya memang tipe kucing pemangsa, gesit. Tapi mukanya lucu nih, mukanya imut-imut. Cuma galak juga. Tangkap. Ya, aku boncelnya. Ya. Main lagi, ayo capek. Main lagi, ayo tangkap. Lompat, coba lompat. Bisa nggak lompat? Ayo. Bisa dia putar-putar tuh. Hebat boncel. Lagi. Gesit kucing ini hebat. Capek. Lagi main lagi. Seru main boncel. Udah capek ya? Capek. Ya main sambil duduk aja mainnya ya. Gak usah lari-lari, capek kan. Ya. Udah dapat tuh boncel mainannya. Oke. Bye bye.